Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара есышықәса иаҭаауеит миллионҩыла аԥсшьаҩцәа. Уи аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы Шәаԥыџь абла иԥиоуп. Араҟа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аҵиаақәеи абна илоу ашәарахи аӡиасқәа ирҭоу аԥсыӡи. Урҭ зегьы реиқәырхаразы ҳмилаҭ ҳәырԥсара анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит, есааира иҿыцу акы аларгалоит. Қәыџьба иашҭа ҳәа иахьашьҭоу аҳәырԥсара ахәҭаҿы абна зыхьчо изы аҩны аргылара иаҿуп. Ари аҭыԥ ауааԥсыра рацәаны изҭаауа ҳәа иԥхьаӡоуп. Араҟа закәандарыла абна илаланы имшәарыцарц азы аҳәырԥсара ахылаԥшра амоуп. Иҳәатәуп, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны аҳәырԥсара илоу ашәарахқәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишацлаз. Анапхгара ирҳәоит уи зегь зыбзоурахаз аԥсқьарцәа уахь рнеира ахьаанкыло шакәу. Есышықәса еиҳа хәыҷык аиӷьхара ҳаҿуп убри аганахьала, абри аԥсыӡкра аганахьалоума, ашәарыцара аганахьалоума, егьиума, ауаа хәыҷык еиҳа ҳаилыркаауа иалагеит. Ԥахьақәа реиԥш егьагоумкәа, хәыҷык рхы ԥхьаркуа иалагеит, рхы ԥхьаркуеит уи нас, аӡә дымцар ҟалаӡом, егьиӡом, ауаҩы ацара иҽаназик, уи дымцар иуӡом. Аха џьоукы ыҟоуп арҭ, ашәарыцацәа дуқәа ҳазхызԥхьаӡо, урҭ амашьынақәа изрықәтәоу, ашәарах аҿы инеир рҭахны ус иҟақәоугьы рзаҳа, ара аишьцәа роуӡом. Ара сынтәа зныкымкәа-ҩынтәымкәа абри иара атрассаҿы амшҳәарақәа аабахьеит, амш аабахьеит, егьихьеит. Риҵатәи амилаҭтә реликттә ҳәырԥсара аӡынгьы-ԥхынгьы иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ зегьы рымҩа ырманшәалатәуп. Изҭааз аԥсабара иахьаршанхо адагьы адкылара бзиа ҳаман рҳәаратәы. Араҟа иҟоу афымцатә станциа еиԥҟьарада аӡынгьы-ԥхынгьы аус ауеит, уи азы иахәҭоу амаругақәа рыла еиқәыршәоуп. Уажәазы аӡынра аҽазыҟаҵара иаҿуп, иҳәатәуп ари афымца еихшарҭатә ҭыԥ аҿы аргылара ишаҿу аҩн ҿыц. Уаанӡа араҟа игылаз аҩны абахә иаҿыбганы иааз ахаҳә ду иҩнаҳаит. Ҩаԥхьа ус еиԥш иҟамларц азы аҩны инахан аргылара иалагеит, мызкы иалагӡаны ихҭыркәшоит. Уамакгьы ахыҵӡом, иара егьыцәгьаӡамызт, ари аибашьра аамышьҭахь иҟаҵоуп иара, аха сынтәа март азы ҳауп. Убасҟан абри алхрақәа ҳҽны ԥшьҩык-хәҩык ыҟазар акәын, аха алхра шҟа ицеит ԥшьҩык, аӡә даанхеит. Абра дзыҟаз абри ахаҳә ижәбо, хахьынтә иалыҩрны иааит иара. Иалыҩрны ҳас ибылгьаны имааӡеит, аҳауа иаланоуп. Абна инахьтәи аганала иахаахаз рызегь кылжәаны, араатәигьы аҭӡамц кылжәаны, перегородка ҳәа иҟоугьы рызегь кылжәаны абрахь ицәырҵит. Убри аҿынтә уажәы нас ара аҭыԥаҿ иаанҳмыжьӡакәа абрахь ииаҳгеит ари аганала, избанзар ара ушьҭа нас хәыҷык иааскьагоуп ари абахә аҿынтәи. Уаацәымшәаратәы егьырҭ аҭыԥ ыҟоуп, аҩнгьы хәыҷык еиӷьны иҟаҳҵоит. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара иаҭаауа ршәарҭадареи ргәабзиара ахьчареи рзы араҟа иргылан ахыбра ҿыц. Уи еиднакылоит амедицинеи ашәарҭадареи рыҟәшақәа. Иара убас араҟа иҟоуп административтә ҟәшагьы. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара иаҭааз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷуп ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа ҳәа азгәарҭеит аҳәырԥсара анапхгара. Аӡын аамҭа акәзар, аҽазыҟаҵара иаҿуп. Ҵыԥх ари аамҭазы ихалаз раасҭа сынтәа рхыԥхьаӡара еиҳахап ҳәа игәыӷуеит. Ҵыԥх 600 нызқь инреиҳаны ахәыҷи адуи ус иҟан. Сынтәа иахьатәи аамҭаҿы 370 нызқь ахәыҷи адуи инреиҳаны, хәыҷык инреиҳаны иаҳҭаазоуп. Сынтәа ҳара ҳҿыҵәҟьа 40% ҵыԥх аасҭа иҳагхеит. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара аԥсабара иаԥнаҵаз ҭыԥуп. Ашықәс аамҭақәа зегьы рзы иара ахаҿра еиуеиԥшым, уи аԥшӡара убла хнамкырц залшом, аха хадара злоу уи зегьы ԥырхага амҭакәа напы адкыланы аныҟәгароуп. Ҳәарада, уи азы аҳәырԥсара анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.